pa 10 May 2026 kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi program ina ya The Hot Current, program imene timabwera pano kuzalankhula pa nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno, ndipo tikamayankhulapo pa nkhani zimenezi ayi ndithu timayankhula chindunji osazembazemba koma kuwuzana zoona zokha za mmene nkhani ikuyendera. Mdzulo buno mbali yakuno muli ndi ine Nkhwenda Vili Wonder Msisya Nkhwenda mnono chabwino, komanso ndatulukira nawo ambuye Bishop chimwemwe chafumuka. Ndakulandirani ambuye Bishop, ndikulankhula ndineyo ndathokoza kwambiri nanga mukuyangana uje na ngoni wawala kwa jana. Hayi ndathokoza. Lero ali black chipewa cha blue sabato ya white sabato hata sini makuona ni bwino yani matha kumvani masini makuona ni bwino ndapanga zovuta kwambiri chabwino sini makuonani nditaona sima Vladiso ndinangotenga changa uchisiya pasi. Ndathokoza mbuye Bishop ndakulandirani mu program yathu ya lero. Mbali yawo koso tili nawo angoni wawo amene wa ndi alembi Vayana Chunga. Ndakulandirani Vayana zomwe kwambiri. Mmene tikuyambamu kuti West Ham United ndi Gunners Arsenal kwa du ndithu game imene ambiri ali nayo chidwi ndeti kuwapasa busy anthu fani azisuzumira kuti ku game ikwenda bwanji kumabwereranso kuno ku Hot Current. Ifeyo tizikupasani zotsatira mkatikati mwa program imenezi kamachitika, so musadandaule ayikhalani pompa musavutika kuti muzipitanso kwina ndi kwina, tizikuwuzani kuti kodi zikuyenda bwanji. Nkhani zathu ndi zitatu. APM adayikirapo ndemanga ya mmene Mseu mdziko muno ilili, tifuna tiunike nkhani imeneyo, komanso anayikirapo mlomo pa nkhani za mafuta, kodi tiyende bwanji kupita chitsogolo. Nkhani ina ndi imene tikunena kuti titabwera pano kuzanena kuti tamva mphekesera kuti Salima Sugar afuna uigulitsa. Tidapita ukaona kuti kodi company ili bwanji, nde muona ine ndangoni wawo tili ku Salima Sugar ku tikuyendera pamene tikhali kufotokozerana kuti kumeneko tinakaona zotani. Nkhani inaso imene anthu ambiri ayima nayo mitu ndi zomwe zikuchitika ku Chikwawa ndi ku Nsanje. Kumeneko kwabuka nkhani zimene anthu akuti kodi zona zenizeni ndi ziti. Abambo ena kumeneko akumanena kuti khazikhazi angozindikira kuti phukusi palibe, kena phukusi labwerera. Kodi zikuchitika mutani, akupanga zimenezi ndi ndani, kodi nkhani izi ndi zoona, nkhani izi ndi zaboza. Chifukwa cha mphekesera zimenezi zachititsa kuti mpaka na ndithu anthu ena atatu aotchedwe, kuphedwa ndi kuotchedwa, mokuti atolankhani athu adali kumeneko kumene maliro amayikidwa lero kuti amve zoona zenizeni za nkhani za masenga zimene zikuchitika mboma la Chikwawa komanso Msanje. Ndakulandirani azibambo inu zomwe kwambiri. Tuyamba ndi nkhani ya President Peter Mutharika adayikirapo ndemanga pa nkhani ya Mseu mdziko muno. Ndifuna tionere ka video kamene kamwa mmangu Obedi Nkangama ponya ka video. Kama ziko napeza kuti linaonongeka kwambiri, litavunda kwambiri monga Mseu. Leo ndachokera ku Blantyre zomvetsa chisoni kwambiri. 6 hours ndi pa Mseu zomvetsa chisoni kwambiri. Kudandaula a president akuti bubu pamene pana ndikhuza ina achita kuti ine ndade munthu wamkulu yankhuza. Ambuye Bishop, convoy ya president pamakhazi magalimoto zopuma, mashoko ake samasewe akuti dump oscillation. Dump oscillation ambuye Bishop ndoti olokumenya bump silimamveka, when you hit the bump it dumps the oscillation kuti koma president umachita kufa 6 hours ndekuti zikuzanyanya ambuye Bishop. Nangano maphaphathuwa ndekuti ife tikutani kuti mpaka nangati madump oscillation mujazikuveka choncho ambuye Bishop. Angoniwa, what is your reaction to the president complaining about the status of our roads in that manner? Choyamba timafuna sogoleri aziyenda nda Malawi.
mavuto ndi mumtendere. Chifukwa kwa nthawi itali zimaoneka ngati kuti Amalawi timakhala ngati tikukhala dziko lathu, atsogoleri athu amakhalanso dziko lina. Ndiye kumumvesera amene amayankhulira mtsogoleri uja nkumati he speaking our language, akumvesesa zimene ife tikukumana nazo. Ndipo mmene amakamba zonena kuti mpaka na 6 hours makamba raja amathamanga. So pokafikira mpaka kulilonge 6 hours sipano. Now imagine magalimoto athuwa kuti ukafika kulilongwe pamene ndi suspension ya toka and kuti ukaguleso spare part ya galimoto ndiye kuti si masewerayi ndindiramaso zochuluka. Ena so mwina akuuza kuti forex mwina palibe sungaitaniseso zisolo zimene zokuchokera kunja. Nkhani ndionena kuti we are happy kuti mtsogoleri wathu waona mavuto amene ife tikukumana nawo. Kuti ukamati kupita kulilongwe ngati sukukwera ndege kumakhala mtima kuti koma ndikafike kulilongwe moti ikakhala kumafunsa kunota kuti palibe za virtual sizingachitike pa intaneti pomwe ikale timachita kuthamangira pano kuopa chifukwa cha misewu imene ilili. However, nkhani ndionena kuti kuyankhulako is not enough. Chidwi chathu chichiponera kuti mtsogoleri wathu waona, so what? Chitachitike nchani sopano? Nde ife maso ali kwa Japi Muhango. Ali maso athu akuyang'ana ndithu kuti kodi kumeneko ku nduna za misewu chichitika nchiyani. Chifukwa tonse tonena kuti koma pasisi nakhale bwino. But the action that follows is really what matters. So we are watching and we're giving them benefit of doubt. Koma ife tikudziwa zonena kuti I'm sure ngati president poyamba amangomva panopo azonera okha. Chabwino ayamba chocho angoniwa wambuye bishop kuti he's happy kuti president akumva ululu umene timamva tikamaenda Blantyre and Lilongwe bubu 6 hours mmene zimathamangira gamoto zawo ziti. Ena afende kuti mina ndi 10 hours pena kuyima ndithu kumachita ukasuzumira kuti ndidusa kuti kusowa kuti uthawe kujeni kudoti kuliso pothole pa ujeni patala pa pothole anthu ali kupyanga chigumu pamwamba moto pansi moto. Kodi mmene anatero mucha anayimira pabwino kapena amayenerano apitirire kuti atakumana ndi bubububu amene chichitike njani? Inuyo kukhala kuti ndinu anduna oona za transport ndi za mtokoma ndi zoterezo ajapi muhango kuamva bwana wakudandaula choncho akuyenera kuti atani ambuye bishop? Mseu wathu umene andulutsa president M1 Lord so umene ujawo ndi wakamuzipanda wakalekale wakumbika umene ujaka mbirimbiri ndipo a president oyamba kudutsamo si IPM yayi mwadutsa ma president onse amene kwa dzirefu yambira ndikamuza amene tinakakhala taganiza kalekale tinayendapo ene kwene sagalimoto kuchokera mu Johannesburg mpaka na Bloemfontein anthu aja Mseu amaukoza daily ani misewu yabwino koma pezo kuti mbali monsemo akukoza Mseu ife Mseu kuchoka pazaliwa mpaka nokafika pa Chingeni upezo palibe amene akukoza Mseu kumbikawo. So ine ndikunena kuti kuyankhulako tamba ndithu a president akumana ndi zimene ifeyo tathokoza kwa basi chifukwa kumana ndi zofana ndi zimene ife nthawi zonse timakumana nazo. Tikozo nambali ziwiri kuti angati munthu wankulu a president amene ndi president wa dziko amva kwawo kwambiri kuti sakuyenera kudutsa Mseu umene ujawo koma angadutse kuti poti Mseu wathu kumalawi kuno ndi umenewo. Reaction ya Jack Muhango kumalawi kuno koma drama ndi ampiri kwa basi a president Masewero a president angu lamu jeteta minister ndimo na tenda kwambiri kuti koma abambo wanga chifukwa president ndi mambo wako ndi mambo watu tadutsitsa Mseu umene ujawo chimene chinakachitika atangwankhula president tinakaona kale president akayankhula tielekezeka muzupanda abingu kumakhala ma fast reaction azitwe kuti atamaliza kuyankhula tinakamva zoti atulangati athamangani mapapu ena Mseu wazalewa ndionera kuti Mungu afunika mutatenga zimajani ukangwa musala zako mukudikira kuti mupange zina zake tikimali jani zimechengazi nguteka doti ya mukozo I'm trying to say kuti mukudikira long term yokuti mukonze you can put some small things zimene mukudziwa kuti ababa bola munthu samene pali mapapu ena kuti simadusa kumene ndadusako koma ito ndakasona koma inuyo mukaza kuti alo traffic and alo traffic aja kugwira ama ino nyadi yanga ali kumwamba ngati Mseu yamasunga nyumba mwa kunyada time ali hapa koma iwo amadusa kuti because road traffic authority road amene amadiyangane fodutsa Mseu asama kuondo kwambiri fete kapalamula
kunyadira kuti takukwirani bwanji matere adzimbana feso Johnson kuti ngati alapo langambikira seuti ndise watu omwe ujawa ngambati ala simadusa kuchipita kwanga kuti kangambete ala yani ndimadutsa Mseu wawo umene they have the authority over that lord Ajab Muhammad abambo watu adandaula chokani pampando muthamange mubwere kumenanena a president pamene mungayambirepo pamene angakwanitse I know it takes billions koma some small billions akoza kuyambapo kuti timabambo zikulu zichazo munadutsa Mseu wagolomoti Salima wagolomoti mapita ku Sukumangoji inu mwadutsapo sena pakusomba kuchokera papa chera pa chinamwali kumapita pa jogala kupita pa solid pano ngafika mpana pa chingeni umene uja ndithu zosa kala moti bubu anu ya president ngati mukuonera siko khako ndi bubu mabubu wandeni pena pali ponse even mpaka nofika ntaundi mwathu munomo ndebuli bubu bambamba sibubu wekaso ndi bambamba in my location no inde so a minister a president aimbali kwero akuzana kuti sizili bwino ndinakaona ngati inuyo muthamangire kwambiri ku roads authority ndi anzathu amene amangania Mseu aja kunena kuti kathumba ka emergency chakatapezeka kuti mapupupu mwinamo tikozo kwanitsa tikudikira a long term budget ino ndamba modelo chabwino ngoni wawo nthawi zambiri timakonda kupanga blame amene analipo amene analipo palibe chimene amapanga chanchani kuti si chifukwa chake timachosa amene analipo akakauda kupanga zimene zosakoza Mseu timachosa neti kachosa nkubwerapo amene abwerapo azizipanga hando bwanji zizipusafuna kuti blame ikhale kwa amene tabudulawo because the fact that tabudula nchifukwa chake tikukuwuzani kuti awasama tithandiza inu mukabwerapo muyambe bwanji mene tikukambira apa kuti Mseu ngati M1 kuchoka pa chingeni muona kuti pamene paja pali chipata chotolera ndalama pakalinyeke pali chipata chotolera ndalama mukamatsatira kuti pamene paja patoledwa ndalama zingati zambirimbiri anthu samvesa kuti ndalama zimene tikutolera pamenepa zimapita kutiko ngati sizikukoza Mseu umenewu ngati sizikukoza Mseu umenewu ndizofunika kuti zipitirabe kumalipira ndalama imene iyi timati tikulipira chifukwa chachani kuti misa timati kulipira ndalama imene kuchonga choti muzikoza Mseu anthu akamafunsa choncho nkulakwa ayi ndipo sikulakwa ndiyambe ndi mbali yoyamba imene unafotokoza yokhuzana ndi kuchita blame shifting the blame to the previous government kunena kuti under mgwirizano coalition ata osati mgwirizano koma timati Tonse Alliance atalowa mboma nawonso ankachita blame zinthu zina DPP nawonso ankachita blame amayi Joyce Banda ndiye mmaona ngati koma chimene timawauza ndalezi kuchonena kuti pamakhala malire kwambirira kuja miyezi yoyamba mwina first second month anthu amamvesa kuti mudaka khazikika konza zinthu koma tikamathamangira 6 months above anthu amakhala kunena kuti chidwi chawo chomva ma excuse chimachepa so ifeyo changu apempha boma nchonena kuti musayang'ane boma lakumbuyo ngati an excuse inuyo ingokonzani zinthu zimene zalakwika basi ndipo tili mbali imene yoyo nimafuna nditsindike ndithu kuti ife zinthu zikakhala kuti zikuyenda bwino timaombera manja timayamikira boma la Malawi Congress chimodzi chimene tinayamikira pa nkhani ya Mseu inali kukonza Mseu ya mzinda wa Lilongwe makamaka mkati mwa mzinda andi umati ukamayenda umaona kuti akhala ngati kutawuni tafikapo koma otherwise kwinaku they did not do as much job ntchito yabwino ayi komanso tingoyikapo ndemanga kuti Mseu wa M1 ntchito imene ija andale amakonda kutenga credit project ya M1 kukonzanso M1 ndrama kapena chithandizo cha M1 kukonza nda European Union bongo la European Union imene imathandiza ndi ndrama zokuti Mseu uja muone kukonzeka kumene kukonzeka kuja ndi European Union ndithu ndiye pakatipo project inayima chifukwa chonena tuma contractors sana ndi ndrama zawo tisana bwere pano tinacheza ndithu ndi wina wa ku European Union kungo tisimikizira kuti zikuoneka kuti ndramazo zinaperekedwa kwa ma contractors so tikhala ndithu tikufuna mawa atilonjeza kuti atipasa progress report ya Mseu umene uja koma chimene tinganene nchonena kuti tisamadalire ma donors amene timamva gubudu yo ndifeyo
so awo asitithandiza inde awupanga mbali yawo komanso ifeyo mbali yathu teni tizichita makamaka nkhani imene mwanenayo kuti kodi revenue imene mabwera kuchokera ku matoket ndi ma revenue enawo ndalama imapita kuti tinachezapo ndi mkulu wina woona nkhani imene mdziko muno simthula dzinatenga mpachike mmavuto amanena kuti iyayi khala ngati kuti ndalama zija sizimapita kuthumba lenileni loti tizikonzera zewu zikhala ngati zimakalowaso kuthumba lalikulu ndi kumene kuti zikachoke zimakhala zovuta pempho lathu ndionena kuti why can't we change our systems in order to benefit ourselves ngati dziko kodi nchifukwa chani timafuna kuti tizikhale ma systems amene sakutipindulira and we still clap hands chadwiye chanu nchotani kuti ndalama za toket zizikalowaso kwina kumene sikugwirizana ndi maintenance ya Mseu. So kwa ine ndizomvetsa chisoni tizalira mpaka na liti we should do better. Pomaliza ma engineers akapasidwa mwayi kapena ma contractors akapasidwa mwayi okonza misewu katangale too much. That is also one of the problems that we have in this country. Chifuka kwina kunkonera kuti ndalama zidaperekedwa koma the quality of the roadwork was not good enough. Chabwino titakambapo za nkhani ya Mseu Mutharika sadangolankhula zomwezo adayankhulaponso nkhani za mafuta tionenso video iyi. Komanso nkhani ya mafuta tikonza mana poseba kulinto mafuta asomona afika nala udaya magaya mudai ko jama 240 magaya do magaya muna afika kumeneko. Chabwino pamenepo adayikirapo ndemanga za mafuta mukumbukira kuti tidauzidwa kuti kubwera matankala 243 ndi amakamba kuti ayena manena kuti kodi matankala amene ali kuti mene amapangira nthawi inake a APM mukadziwa ndithu ni munthu kuti amalankhula moteromo. Na tizimve bwanji za mafutazi chifukwa chokuti iwo amasimikizira kuti zimenezi zili under control. Ndimati tiyambire mwina pamene tikukamba kuti tamva abungwe loona zoyendesa mafuta mdziko muno Malawi Energy Regulatory Authority amenewa akutsitsa mtengo wa mafuta a mtundu wa petro kuchoka pa 6,672 kwacha palita kufika pa 6,209 kwacha palita. Imene yoyo ndi discount ndithu ya 6.94%, kutanthauza kuti achosapo 463 kwacha palita. Tiyambe pamene popo namalizira ndangono wawo ndiyambe ndi ambuye Bishop. Mwayilandira bwanji nkhani yotsika mtengo wa mafuta a petro chifukwa diesel sadatsika adakali chonchija, mafuta a ndege adakali chonchija. Mwayilandira bwanji kumtsika kwa mafuta a petro tikuwunikiranso zimene yankhula APM. Kupanda kunena kuti tathokoza tilakwetsa kuti tayilanda bwino kwambiri kuti mafuta atitsitsira achotsako pang'ono 6% ya petro ifenda diesel ndeni kukhulupirira masoto ali kunjira kuti so amene achotsa ku diesel ku petro amene so ku diesel akuteka koma kutsitsa kumeneku kwafika pa nthawi imene tangotha mwina 2 months atakweza ndi 40%. Ya so pa 40% paja atikwezera kena kwabwera bas nakwikira mitanda 6 apatite tikuchosera umodzi ya ndikuona kuti poti ali ndi masama amene akuchita kuchotsa kumene kuja achita bwino koma kunda kakhala mmene Malawi akumvera anakachita pang'ono kutsitsa ndithu ya zinakhala bwino. Uku ndikuyankhula kwa Malawi na aliyense ali kudziwa kuti tathokoza kwambiri mwachita bwino mwatichotse munalonjeza mwabwera ndithu apa kuti mwatichotsera Amalawi fe timakhala ndi kutsogolera anthu kuli ndi ndale zina zimene anthu amafunitsitsa kuti munthu wa pansi asamadziwe kuonetsetsa kubisa zinthu zonena kuti the real information that a Malawian is supposed to get timabisa mwetsazo malevels anthu aja amafunitsitsa kuti anthu asamadziwe kuti kamati 6,000 eja mkati kamweko muli zinthu zina zimene nzowonjezerapo zimene atakhala pansi akoza kuzichotsa ndithu koma anthu amafunitsitsa osati ahoka koma kuyambira kalekale ndithamange kwambiri pepani ndimanena za shifting ya blame ja ndimamvaso anthu kwambiri amakuti yayi Congress inatibwezetsa mbuyo kwambiri tinakhala kuti sinakhale ndi mala Congress party mwezi pano patili patali inu mwatenga mkazi wa mwini wake mwalanda mwabweretsa nyumba mwanu nkhani imene mudzikamba tere kuti mamuna akonja sama kukula samano mamuna amene uja anali chitsiru bwala ineyo iya ingo yamandiponesa
yamba ndikuonesa kuti ndino adolo kula nsapato zabwino zovala zabwino so nkhani yokhuzana ndi kutsika kwa mafuta ili mwino kwambiri nkhani ya kupanga stabilize kwa petrol ndikhoza kuti petrol ali bwinobwino koma diesel akumavuta kwambiri mwinaso kapena sakudziwa tauza kuti diesel akumati okhala mplanta mose muno mwino ngokhala malo amodzi diesel sanakhaleko okwanira chambireni chakuti petrol amopezeka ndipo tikayamwina poti anakalokwera mafuta petrol akupezeka ndithu ya 2 days ndamona ndithu naona kuti yayi akupezeka koma diesel sakupezeka chabwino ngoni wawo Joseph Mwanamveka ine ndimakonda kwatchota amachola amene wawa komanso my Jean Matanga Mwanamveka ndanduna zachuma Jean Matanga ndanduna oona za mafuta ndizote adanena chifukwa kuti akuti padakali pano pa strict adherence to automatic price mechanism APM kutanthauza kuti mmene mtengo wa mafuta ukuyendera pa msika wa dziko lonse lapansi sizichita reflect kunoko ngati watsika ndi petroloyo ndekuti kunokonso petrol tizimpanga factor ini zonsezo tikaona nkuona kuti kodi chita kuntsitsa bwanji kandi diesel oyo apazikuona kuti diesel ndekuti sadafike plus or minus 5 to trigger the change in price zimenezi zofunikira ngotani kuti amalawi asamangoona zinthu zikungokwera chifukwa mbuyomo tinene zoona achunga petrol samakwera diesel samakwera chifukwa cha ndale adamugwira pa mtengo wabodza zimene zidachita affect chain supply yonse ya mafuta and chifukwa chosamkwezera amaona ngati kuti zithandiza mavoti koma as you and me know sizinathandize andiso chimene chinachitika nchonena kuti tinapezeka kuti ndingongole chifukwa yonena kuti mafuta aja ndingati kuti munthu amene akuoda chinthu pa mtengo wa 10,000 kwacha ndiye akugulisa pa mtengo wa 7,000 kwacha ndoda kumaluza 3,000 kwacha ulendo ene uliwonse umene akuoda munthu amene yoyo sangapite ndi business yo patali ayi so zimene timachita zinali chibwana so pamene tikuyamikira boma la DPP ndi part imene yonena kuti anabweresa pa mbalambanda vuto lathu ndikulionesa nkunena kuti umumu ndi mmene tilili zitipweteka koma this is the reality on the ground kusiyana ndi kuti ngongole tizipitilira kukhala nayo so mbali imene tinathokoza kumbali imene anthu ndikuona ngati sakumvesabe ndionena kuti it means kuti government is not necessarily ndimene kumadzuka fukaina naona kuti yayi anthu natu apanga tuje asisa mtengo wa mafuta it's not even that, it's not even within their control if you ask me fankani ndionena kuti ma market forces kunjako akakhala kuti akwera kapena kusika ndikudusa pa threshold ya plus or minus 5 ija yeah ndoti pamene pamene akupangisa kuti kuno ndimene mnanenera it's automatic pricing mechanism sikuti so munthu usakupita ukachita kugunyuza kuti yayi hayi chokha chungotani chungopanga so adherence chanjofunikira because ifeyo ilithandiza kunena kuti tiseve kumbali ya ndrama zimene timalowesa kugula mafuta koma ndimaona ngati kuti mbali yaikulu imene amalawi akudandaula ndi nkhani ya supply kumbali ya supply ikuonekabe kunena kuti somewhere somehow zinthu sizikuyenda kwenekwene chifukwa nena kuti mfunde imodzi imene ankatchulira namathanga danzawo ankanena kuti takweza ncholenga chonena kuti mafuta azitani azipezeka so mafuta akakhala kuti sakupezeka zimakhala zovuta kwa munthu amene has basic understanding of zinthu ngati zimene zizi kuti inu simunanena kuti mukakweza mafuta azipezeka exactly nchifukwa yake izizi zimafunika kumalongosolera time and time again wapempha mabungwe ngati ameracha kuti azibwera azisafotokozera anthu kuti aziyenda limodzi ndi amalawi anamathanga muzituluka nkumayankhula I know so far she has done well tinaitana pa program yako kwanje siku lina lachisanu anatiyankha nditu anafotokozera Malawi zina ndi zina koma at the end of the day anthu afuna supply so chitani zimene mungachitezo kamukatero simukugona musagone kumene chifukwa tinakuvoterani koma nkhani ndiyoti mafuta azipezeka a diesel asamalire chifukwa so diesel ndofunika kwambiri kuti chuma cha dziko chiyende fana kakamba nkhani ya mafactory nkhani ya production nkhani ya makamota akulu onsewa amadalira diesel chabwino ambuya bishop amngoni wawo ayikhuzapo nkhani imene nkofunikira kotani kumapereka ma update pafupi chifukwa nthawi zina kumakhala kuti kwaperekedwa lonjezo you know pena lonjezo iyi ndiye imaperekedwa at gun point chifukwa ndikunena nkhani potengera press briefing imene inachitika ku hotelo ya Mount Soji kumene atola nkhani we literally said sitituluka muno mutiuze tsiku ndana nawo kuti pofika pachiwiri
patafika pachiwiri ayi ndithu tinkaonabe kuti mafuta sadakhazikike ndiyeno fwemfwemfwe amanena Mutharika uja amakhala kuti ndi anthu akukuwa anu akafika mmachani ma filling station muja mulibe ndi they are complaining sinampeze. How do we make sure kuti tikuyenda nawo limodzi anthu aja kuti kusatuluke fwemfwemfwe ma updates azibwera pafupi motani kuti akuluakulu tinati Tuesday koma sikhala Tuesday mwina likhala Saturday. Mukuona bwanja mbuye Bishop? Ndizofunikira kwambiri anena kali aljena alembe kuti akufunika adzituluka mwina ndamera komanso kuli outlets ena amene apart from iwo aboma right amene akhoza kuitsa ntchito ngati program ya iyi kuti afotokoza bwino anthu for program ino anthu amaionera kwambiri ndi chidwi and anthu amayikhulupirira chilichonse chimangambidwa pano ndi choona ndipo ndizoonadi chimakhala choona tafotokozerani nkhani yokhudzana ndi izizi chifukwa adanena tsiku lija kuti nanga pachiwiri mafuta anamanda kubwera kuti kuli anthu kuli queue mudzati chani ndiye munanena kuti that was at the gun point. Number 2 kudziwa kuti kuli nkhani ya forex imene nawonso sakugona nayo tulo they can promise here kuti timangaza kuti zakuti koma ngati forex kulibe asipo zili mafuta awawa tikwaona lero tikozo kandi mafuta tidaba wiki amawa mafuta aja kulibenso because the forex is not there. So the update is bwera kuyambira ku forex kuja and the back uzanda ife mafuta anthu azatu ali mafuta amene achokera kwathuku chene yake ndi hotel mundu kuchotseratu blame game kuti ifeyo amene anapanga zimenezi tiasiya awawa Malawi Congress Party tisiye zakale if update itsekhala yale lolo kupita kutsogolo osati kuphatikizira update yakuti anzatuwa anatere sizooneka bwino. So the update must come ntaina yonse mena amala afuna atamva the right information anzatu ajena namatanga akuchita bwino atamabwera pafupa amatanga usali amatanga amatanga yes Jean Matanga yes anachita bwino chabwino azitamanga osaopa ngakhale kuti ndizosagonetsa ndulo koma ndizimenezo ndizimenezo tinkati ndaji mo akali zimenezo zosamali tinkalifuna ndimene ndidalitenga kadalitenga lililotani ndimene kalipezera komanso pausana panja tinkati olotakonda phasuka mawa ife tikakwata lwapiti chilichonse ababaliza iye yetu ndilimene ndilimene akatundu anje ndamechero katundu tikamfuna ujamaa indabambo ndamene ndeno mmene tampezera akamagulisa galimoto amanena kuti as is basis taigula mmene ililimo akapeza kuti mulibe injini sitinasegule boneti pogula ndikutagula mmene tililimo ndoti tiyene atipenze injini kuti tilani tiyikemo kuti iziyenda komano mwina mwapaderadera pokuti Mutharika adachita react ku Mseu anthu tuthokoza kuti bwana mwayiona Mseu panga ndipo nika anthu anyamatano achina ujeni inu bwana Japi chondi thamangani kuti mukonze nkhani ya mafuta bwana ndi imene yoyonso mwapanga comment please follow up and see kuti zikuyenda bwanji Malawi anza happy amava mtsogoleri akudziwa mavuta amene akumana nawo nkuyikirapo ndemanga giving them hope. Tikupita ku break ya Salima Enterprise proud sponsors athu amene amagulisa katundu wa stationary komanso electrical boma la Zomba komanso Lilongwe kenaka tibwerenso ndi nkhani zina and pompo. Salima Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Salima Enterprise Facebook page to access our catalog. Salima Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Tikupitirira ndi program ya The Hot Current pano pa Times Television TTV ndipo lelo ndi la Mulungu pa 10 May 2026 timaonika zimene analankhulapo a President APM akupita ku Lilongwe bububu amene anakumana naye mu Mseu wa M1
komanso ndemanga imene anaperekapo pa mafuta adakulaponso nkhani ya nyapapi kakhati kumabwera pano kwakumbusa Malawi kuti nyapapi ndinali ndamanena kuti nyapapi ndi munthu amene saona zinthu zabwinoyi iye amangoona zinthu zoyipa basi china chilichonse choyipa mtima wa unyapapi mukuimva bwanji nkhani mwachidule chisatire nkhani achiwiri alipo anthu dziko muno amene adangosankha iwo kuti azingoona zoyipa anyapapi alipo ambiri makamaka ukhati munthu mwakumoti ndale basi china chicho soma maso andale olo munthu atapanga mwaitsanzo zimene akupanga APM ine ndimanena kuti msoko ya meeting kamfuna ndi APM ota msoko ya meeting kamfuna so kuti anaenda Mseu koma anthu amene ali nawo pafupi samene kamfuna even ngasipena timati ajadalipo acha timana kuti yayi mukuyenda kwambiri dali vuto awabwera sakuyenda aya usakutuluka akudwala timafuna munthu otani ndi manena zimene zozolera kunena kuti munthu udzitangwanika zoti anthu andinena kuti chani amwene simuvala richi alionyamala safa kuti amenemo muvula kodi wajijama vaje anthu munthu aliyense akali sakufuna zabwino palibe chabwino chimene ungachite chimene angachamikire so kuyenda kuja kuna ndi bwino wake despite kuti kubandrama imapita kule ndi bwino wake kusayendanso kuli ndi bwino akhala mofesi aziona zinthu mezo uthamangisira mwaitsanzo anabwera kuno Blantyre president akumana Standard Bank akumana ndi ku FDH akumana ndi World Bank in the office abwera akabwera sala akhala ku office kuti anakazungulira kuzingwangwa anakapita kuja anthu anakasangala taona president amasowa so all these things nzabwino bwino chabwino tisachedwe nthawi chipoti tikuthamangitsana pepani ya mngoni wawo pasipata kuti muchitepo ndemanga wetu tidabwera pano ife sabata inayo osati ndesa sabata ziwiri zapitazo tidabwera pano ife nkuzanena boldly kuti ife tikumva mphekesera kuti kampani ya Salima Sugar afuna ndithu wina wake atayigulitsa ndipo tidapanga choncho kudausa mapiri pachigwa anthu ena nkuti atapereka ndalama zawo ku Salima Sugar kudikirira kuti ambe kuphika sugar mmene muno amaitanisa tibwezereni ndalama zathu mufuna kugulitsa kampani ine ndangoni wawo tidapita ku Salima tati angoni wawo tikasuzumire tikaona kuti kampani kuja kukwenda bwanji ufuna kugulitsidwa kuja mwina afuna kugulitsa chinthuchi chifa chidafa chilibe ntchito bwinobwino mwina kodi chili motani nde ine ndi abambowa tidapita ku Salima Sugar kubereko tidapezako bambo Francis Pindani amenewa ndi estate and administration manager amene adatifotokozera mwachidule timve zimadayankhulazo kenaka tipitirire ndi nkhani yonse. Ine ndi Francis Pindani yemwe kuno kuti ndiwanga ndine estate and administration manager. Salima Sugar ndi kampani ya Malawi yomwe inayamba inasekulidwa 2016 koma ntchito zake zoyamba kumanga zinayamba 2015. Kampani kupanga produce sugar kunoko inayamba 2016. Yakali kupanga sugar panopa kwa zaka 10 sopano muri chaka chino chote kwa chaka cha namba 11 kuti kupanga sugar. Kampani ino ndi anthu ogwira ntchito nthawi off season timafika anthu 2000 ikakhala nthawi season timafika anthu 4000 plus omwe direct and indirect workers. Salima Sugar off season yake imayamba January mpaka na April. Nthawi season imayamba May mpaka na December. Chaka chino tikuyembekezera kuti season yathu tiyamba mapeto kwa May kapena first week of June. Pano pamene tikukamba pano maintenance yathu ya machine ili ngati engineers athu ali kalikiliki okonza zinthu kuti zonse ziyende bwinobwino. Mizimbe ili ready, ili ndi mizimbe yokwanira kuchokera pa estate pano komanso kwa alimi athu ozungulira omwe adatipase mizimbe yambiri chaka chino. Ubwino wake chaka chino kukoneka kuti mizimbe yambiri ndipo chaka chino Amalawi ayembekezera kukhala sugar wambiri wa Salima Sugar. Francis Pindani amenewa ndi estate and administration manager wa ku Salima Sugar. Ngoni wawo ino ndine tinapita kumeneko ambe bishop azikirapo ndemanga zina ndi zina kuma kwambiri ndi yankhula ndi inuyo.
ndi kampani yanji imene munakayionera Salima Sugar mukhoza kuifotokoza motani titabwera pano kunena kuti pali ena afuna kugula kampani imene? Company nchopasa chidwi massive investment. Umati ukazungulira kuona makina kuli mashini huko tinakwera mastepe ena mpaka kufika 45 meters above ground. Ndikumaona kuma ndikugwira zisulo koma panopo tikaendeleza pangaso koma kani ndionena kuti kunalowa ndrama zambiri investing into this place and mwina amalawi kuti angokhala ndi chidwi Sugar amene amapangidwa kumene koko amatenga kota and amakwana kota ya percentage yonse ya sugar supply mdziko mu 25%. yeah? Yes. Ndikuti 25%. So ndikuti makampani nawo amapanga ndi 275 pomwe mona makina ake osati masewera tikusika pene papa tikupemphera kuti ambuye tikafike ku Blantyre. So makina ngati awawa amenewa tinatenga ngongole nditu ndrama yochuluka kuti kampani imene ifike pamene yafika apa and mukufotokoza kwawo apindani anatifotokoza kuti ngongolezi zikutha chaka chamawa. So inu abishop munatenga ngongole kugula makina akulu amphamvu ngati amenewo umaliza kweza ngongole ndio kumaliza kugulisa kupereka ngongole basi ungamanero ndikuchita yaso chinthucho panopo mbepo yamba kudya phindu sopano chifukwa kuti ngongole ija tabweza ndi pano pressure yonera kuti ndrama zizipita ku banki yachepa panopo ni nthawi ya profit so si nthawi iso yogulisa komanso ndiyamikire kuti mkulu amene tinakumana naye ndikaswiri ine pamakhala mamanager ena kamafotokoza zinthu mati koma uyuso uyu ndeka analowera bwanja amene amazikwana ndi abwana koma apindaniwa kunena zona amataka mafotokoza ndiye pomaliza pamene timazamva za maphunziro awo kuti yayi munthu witu ali ndi masters ya chemistry munthu uyi ali masters iso ya electrical engineering moti anyamata ajasanga mpinde akapita za ethano za chanuko za chemistry alikonko za engineering izo alikonko koma ndi munthu anafotokoza bwino ndithu komanso amalawi mwenera kudziwa kuti company imalemba anthu 2000 ikakhala kuti ili mulini season ngati chonchi ngati panopo yes. Koma ikakhala kuti sino production yayamba akugulisa nzimbe zicha sugar ndekuti anthu amene amakhala kumeneko ndi anthu 4000 so taganizani amalawi 4000 amene amapeza ntchito kumeneko poyamba kunala mwenyewo kunazaza mwenyewo pano ndi amalawi okhaokha kuyambira apindaniwo ngati bwana wamkulu estate and administration manager kufikira kwa onse ma engineers napeza anyamata ukuku akulimbana ndi zisulo mwaona amalawi okhaokha kodi mungafunire zifuka zotani zone tigulise company ngati anthu akuthandizika ndipo kuseli kwa anthu ngati amenewa kuliso amalawi ochuluka chifukwa ngati anthuwa tikunena kuti alipo 4000 aliyese tangonena kuti ali ndi ana mwina 5 mu family yawo kapena tingoti 5 people in one family ndikuti ukamba za anthu mwina anthu 200,000 amene ali kumene koko so ineyo nalimbikisika kuti kodi kunonso tili ndi makampani ngati amenewa andi ngati Salima akuoneka ngati town chifukwa chimodzi ndiye chimenechi chifukwa mudziwe zonena kuti anthu amene watu amafuna kukagula nsima amafuna kukagula nkhuku anthu amene amapanga akufuna nyumba za renti zonsezo akuzipeza mu Salima andifanya chimene chocho chuma economy ya Salima yapita pasogolo. So for me I would say ngati alipo wina amafuna kulozedwa kuti agulise company aife tukumuchita release muzina la Kristo kuti chonde Maliseche lati kwana koma pasabese company yapo nobwino mundu wa mulungu wakalipa basi watusa chiwanda chofuna kugulisa company ya Salima Sugar chiwanda chimenecho out kumeneko kuli athupi ndi abwana akulu amene akusogolera kumeneko awanda apindani amene amayendesano ku production iko ndi ambuye bishop amenewa akuti ali ndi zimbe yabwino chaka chino chifukwa choti amayuza njira ina yake imene akuti drip irrigation ndi company yokhayo ndi aboma tidaona amene amapopera amadzi kuchoka ku nyanja ya Malawi kuzafika pa damu yawo ndikachoka pamene pomwe malowa mapaipi imene amasakaniza fertilizer chanjani drip irrigation imeneyo ndi njira za makono akuti akuyembekezera kuti ati high production ima mapaipi awiri akakuoneka chauko ndamene amabweresa ndithu madzi kuchokera nyanja ya Malawi kufika pa damu adakumba Malawi okha idali yaying'ono adayikulisa okha popanda kugwisa ntchito ukadaulo ochokera kunja kenaka kuti atha kupanga produce up to 25,000 metric ton ya sugar wa brown chifukwa ameneyo ndi sugar amene amayenda malonda pa msikata chita kafukufuku wawo mukudabwa ino ambuye bishop kuti tikamakamba metuka mitawe babamu kuti anthu ena naye ndi chidwi kuti atenge chikatundu
ndifake mwina so okula ana pezeka mafulumira chifukwa ngati bwere cheta veka ina afuta mabiri yes ndine maseka kuti anthu amaganiza kuti ndithu inuyo SP yes I think itandauza SP anthu samaliziwa yes senior practitioner ngakubwera panomba basikulota basungukamba zokuti aya Salima Sugar afuna ikulitse ine ndimamba ndimango secondary SP matimu asakwasi awo ndi matimu akuluakulu amene nkhani chili lonse mene mwabwera mwekhoti yafufuzidwa yaunikidwa bwino yes ndivomereze kusalima ndithu ndikuze ndineyo za kusalima sobozi wako za Salima Sugar yamangitsa Salima kukata unyambavu yes panopa malo paka patenga pachinguluwe akumagulidwa ngati mtawuni chifukwa choti anthu kumene kudzogera ntchito kumene kuja ambiri ali ndi ndalama zimene akhoza kukwanitsa kumachita performance ndipo ndiulula pano ndikati ndisanene kuti kwathuko kodi ndinakunkusa ndakusalima kodi kwathuko akapatengako kwakambwiri kuchinguluwe anthu amene wawa awa atamva kunena kuti Salima Sugar afuna kulitsa anandimbira phone tamva kuti katundu wathu uja wina afuna atenge zikhala bwanji anthu amene akuthandizika manja Malawi ende muchamane na poyamba kudala mwenye Malawi amene ajawo akachotsedwa chifukwa amene amafuna kugula aja si Malawi fave kumuziwa si Malawi ndeni kubera kuja sikuna kapitidwa suna apita Malawi mbiri kuna kapita anthu ambiri amene sa Malawi ndakugwira angambe kulula sa Malawi so tinende pano ndivomerezera kuti company manager with authority sikulitsidwa doba iweyo ngati unanyake na kake wajaza ule iwe ubeza yomwe ija munaipezera ija imene ijaso sigwira ijaso sigwira yama esita sigwira imene ija tilondoloza iya Salima inso sije mafadi bemba kuti bwanji koda Malawi bwanji kodi mumakati mukudwala mudzoni mukufapo mpano mufuna kuti ife ndakalipo zona ndi mtima wanje umene womanena kuti zinthu zimene tikhoza kuzisamala inu simmalabadira chabwino mafani zikalipo kumeneko kunali kukalipa kwa Ambuye Bishop chafumuka kupitirira pang'ono ndi nkhani imene ngoni wawo anatiuza kuti padakali panopa akugwisa ntchito 1450 hectares mene akumalima zimbe komali ndi malo pafupifupi 6000 hectares kutanthauza kuti sadafike even theka la mene akuza kupangira koma amakamba iwo kuti 25000 metric tons akutenga ku 25% ya business ya sugar mziko muno kutanthauza kuti ma competitors awo amatenga 75% yet you can see activities amakamba zama millions of kwacha 100 millions of kwacha amene amagwira mina per week kungolipira anthu ogwira ntchito okha 140 million imene yeyo ndi ongolipira anthu ogwira ntchito and iwo amalipira every fortnight every fortnight 140 million kwacha imene ikumazungulira amene popo nkumadandaula kuti mabanki sakupita ndithu kayika ka ATM nkumadaba kuti kodi si mudelera ndalama za Salima Sugar mungapange bwanji how is company panoba 100% owned by Minister of Finance through Secretary Treasury ndemwe nwa kwa company imene iyi company ya boma chitsanzo chimozi chomati imene ili ndi potential yokuti ikhoza kubwesa ndalama phindu kuboma tukupanga bwanji zinthu zathu makampani kata amene mukakamba za size ya mundawo ikuonesa kunena kuti pa Chingerezi mati potential kuthekera kulipo kuonena kuti company itha kukula kuposa pamene ilipa ndipo ine nimaona ngati investor boma ngati investor amayenera kumanena kuti poti ngongole tukumaliza chaka cha mawa pano tiziona kuti kone how can we expand the business kuti so pano poti ngongolezi that burden has been lifted tingatani kuti sono tuonjezere capacity ya sugar amene tukulima konkuno tumakamba nkhani ya job creation apo mama kamba akunena kuya kulemba anthu ntchito ine ndikukhulupirira ndithu kuti company anati ayiwonjezera capacity ndekuti so anthu azayimba kumanena kuti APM walemba anthu ntchito so kuthekera kwake ndikoposa zede amatifotokozera api ndani kuti foja wathu osati foja kuma zimbe zathu sugar amene amachokera ku zimbe zathuzi ndi wabwino kufikira pa mtengo onena kuti ena amamukonda amayiko ena amachita sniki anthu amatha kudusa nayo pa nyanja ya Malawi ndikukafika mpaka na ku Mozambique smuggling anthu amatha kumapita nayo malo osiyanasiyana kutanthauza kunena kuti takhala kuti tayikapo effort ifeyo ngati dziko ndikupanga fully capacitate this company
titozafika nyengo yonena kuti tomagulisa ngakhale fojayi ku sugar ku maiko ena. So kuthekerako kulipo. Ino Malawi tizikhala ndi mtima wokonda chuma chathu ngati ndi chathu cha. So for me, anyone who would think of a company like this nkumanena kuti chimene chokhanga ngati yayi chilibe phindu chani, I think kungolosedwa chabe. But otherwise ifeyo tiyamikirenso kunena kuti apindani ndanza amene tinapita kukaona ningopereka chisanzo mwansanga damu imene anaonesa ngati angathenso kubweresanso kuti ayionese damu ija. Damu ija poyamba inali yaying'ono pamene kampani imasegulidwa ndipo damu imene inali yaying'ono ndiye maplan analipo kuti apange expand damuyo kuti ikhale yayikulu koma maplaniwo amafunika 2 billion Malawi kwacha koma anyamata kumeneko anakhala pansi kugwirizana ndi kuma engineers ndi usogolero wawo ndikunena kuti tipange zonena kuti okha titha kupanga izizi anapanga project pompo okha ndikukumba mpaka ndithu kuonjezera capacity kufikira panaponena kuti madziwo amatha kuthirira munda wonse madziso nkumasalira chifukwa chonena kuti anthu anabwera limodzi ndikugwirizana chimodzi ndikutha kupanga damu imene amene mukuwaonawo kumapetoko amene engineers wamkulu woyang'anira ntchito zimenezo zokhudzanaso ndi again chisanzo choti Amalawi tindi kuthekera tikakhala kuti tayikonda ntchito yathu ndikubwera limodzi we can do great things, mighty things. Koma tikakhala kuti yati ndi mtima osakaza ndi paja timangogwesa ma transformer. So chisanzo chabwino chonena kuti Amalawi tenditengere zimene akuchita anzathu aku Salima Sugar. Chabwino zimaoneka kuti timakhala ndi vuto la sugar kuyambira nthawi ya December kukafika April chifukwa makampani a sugar amene nawo dziko muno sagaya sugar nthawi ya mvula nde amapezeka kuti tonse tasiya nthawi imodzi asalimawo komanso anzawo ena amakhala kuti asiya nthawi imene there's so much pressure ya sugar ndiye amapezeka anthu ena akumutusa sugar uja kumapita nawo ndithu maiko oyandikana nawo mozemba moyenda zijamata uncharted routes. Kodi uthenga wa Malawi amene amachita zimene zinthu bwanji chifukwa mmene timagulisira sugar mdziko muno timagulisa ntchito aja timanena kuti mauje ma distributors. So iwe sungangonyamuka ipaja unati ndifuna ndikagule belo imodzi kusalima sugar ma distributors aja amakhala ndipo anati uzapindani kuti amati akatsegula kunena kuti ikani deposit ya 100 million anthu akuyika ma deposit ya 100 million kuposa amene akuganizira moti ena mpaka kwabwezera kuti yayi mwakwana. There's so much interest in buying sugar because anthu ena akumamugula ndi zolinga zoyipa zoti amugulise maiko akuja. Ntchito imene wambuye Bishop mwamsanga munga ikepo ndemanga yotani museko yawo ya anthu amene wawo amadziwana ma distributors. Yes, amene amatenga sugar kupititsa kunja. Ino kungwapata ma driver achakuuzana kuti sugar ndikatenga usiti mapita naye kumene akuti akhoza kunamiza olo sugar amene amasowa kuja sikuja tinaona anthu unaja amakamvumbulutsa sugar sugar ni wasowa kuti nyamata vitumbiko mumba vitumbiko amakamsokolotsa sugar weza kuti ali ku warehouse koma ndi sugar wasowa anthu makhala line sizabwino sizabwino. Of course amakona anthu aja adzora apeza mphindu lambiri akagulitsa kunja koma tsopano kuti munthu kusaganizira m'bale wako Malawi ilikozo ngone amachikula kuti anthu fe kunoko munthu anthu ambiri akalemera akuti afika pamwamba saganizira za anthu ambiri amene ali pasi zimene sizabwino yayi. Chabwino tinanena kuti kumeneko tidakumbana ndi a Francis Pindani amene ndi state and administration manager komano I think abwana akulu amene kunda Charles Topi amene so amaziwa kuti tinakayendera kumeneko zabwino zonse koma tinene kuti mphekesira tidayimva ndithu tifaina mati yayi mungopeka zimene zinjayike tidaona zinthu ife. Chabwino timalize ndi nkhani yochokera mumaboma achikwawa ndi msanje kumeneku anthu amuku kukumachitika nkhani imene anthu ayima nayo mutu mmene ndikuchezera ngati papapo akuti pakhoza kudusa munthu wina ake apa pa kena kakuti aliyesa yang'ane phukusiramoyo palibe adapa phukusiramoyo palibe missing in action nanga si program ikuchitika chamma to 7 ndebe yakula pali anati maonea nawo kale ndi pardon me phukusiramoyo azibambo amapezeka kuti lasowa atatu kwamba kulira so kuli mukulira chani mukumva kuwawa muganiza mbe Bishop anthu amali afanya kuti aphukusiramoyo labi da kwamba kulira there is no pain munthu sakumva kuwawa kulira chifanya ati phukusira pita ndi cholida chikhanya sine katundu wabonga. On a serious note zimenezi zapangisa kuti kumene kuku anthu ayambe kukhala mokayikirana
mokuti mmene tikuona pa newspaper la kumbuyoko ndi moto umene aotchapo munthu pamene pachapa chifukwa choti akumuganizira kuti munthu ameneyi amapanga nawo mchitidwe umene wokuti akafika pamalo anthu phukusi wa moyo wa azibambo mapezeka kuti wasowa. Kodi zimenezi anthu a Mulungu mavuto tili nawo misewu bububu mafuta akutivuta basi wina angawapange masewero osowesa ka phukusi la moyo angoni wako mukuzimva bwanji tiyende bwanji ngati ziko kadi za matsenga. How do we deal with such issues? Sisi kusiyanaso kwambiri ndi nkhani imene takhala tikuyikamba pakatipa kuti takhala tikuona anthu achikulire akumamenyedwa akumaphedwa powaganizira kuti kapena mumanga mvula ndi zina zoterozo. Iyi ndi nkhani yochisamanyazi komanso nkhani yomvetsa chisoni chifukwa anthuwo apotachingapo aphedwa pali munthu amene amupha. Anthu aphedwa chifukwa choganiziridwa kuti akupanga zinthu za mankhwala kapena za masenga. Now, dziko lino ndi dziko tinanena kuti tinasankha kuti tikhale ndi malamulo. Ngati tinasankha kuti tikhale ndi malamulo, tiyena Malawi tisate malamulo athu. Chifukwa titomanena kuti aliyense azingopanga za chikhulupiriro zake zimene akukhulupirira. Ndi silikhalanso dzikotu. Koma tinasankha kuti ndi ife malamulo athu timanena kuti aliyense amene akuganiziridwa kuti mwina wapanga chilake cha chipongwe kapena cholakwika mtengeni mukansiye kwa anthu oyenerera amene ala polisi. Kumeneko kuli ndondomeko yake amamtenga kupita naye ku khoti. Ndipo ku khotiko ndi kumene kuli njira yoti munthuyo atha kutengedwa ndi kuzengedwa mlandu kapena akapezedwa olakwa ndi kuponyedwa ku ndende. Koma we should never take matters into our own hands. Uthenga umene takhala tikubwereza. Koma nkhani iyi ndiyopasa chidwi chifukwa cha katundu wakewo umene ukuoneka kuti ukumatengedwawo. Now to my surprise apolisi atawatenga anthu amene ananena kunena kuti atundu awo anasowa akapezeka kunena kuti anthu achipatala kuti kuwafusisisa kuti unachita kubwerera. Ndi nkhani izi ndizovuta ineyo kupempha kwanga nkonena kuti anthu achipembedzo kumeneko take your role. Anthu mafumu kumeneko take your role. Chifukwa anthu amene amathandiza kwambiri kuti pakhale behavior change maka pamudzi kapena pa society amakhala ma authority leaders ngati amene wawa anthu ngati mafumu anthu ngati amene atchulawo kuti ampingo tabwera ni limodzi pamodzi sonde apolisi komanso ife amene tili mtown tinapita ku school amene kumene kuchandi kumudzi kwathu kumayimbira mafoni abale athu kumafotokozera ziwiri zitatu kuti yayi tisamatere otherwise ini nkhani yomvetsa chisoni ndi nkhani yochisamanyazi ndi nkhani yonena kuti we can do better as Malawians. Koma ife mbali athu tipitiriza kufufuza fika ntola nkhani wathu anapita kumeneko anakafufuza ndithu koma there was no really concrete evidence yonena kuti munthu katundu wapita ife amene nawo anazapezeka kuti yayi katundu wawo ali nawo. Ambuye Bishop anthu akatundu wanga wapita apolisi kwatenga kuti achipata kuti ayi palibe any scientific evidence yokuti katundu anapita akuti akamabwerera pang'ono ndi anthu amadabwa sumakhala bwanji ankhanizi azibambo akufusana kuti ndi anyway mungayikepo bwanji mlomo ino ndi mmodzi mwa mabishop mdziko muno azipembezo mukamamva nkhani za matsenga mmazichita hando bwanji mipingo. Choyamba zomvetsa chisoni kwambiri kuchikwawa ndimapita kwambiri. Ndili ndi ma church mene kuna tufere chakuti zomvetsa chisoni kuti anthu azikakhulupirira zoti munthu katundu waboma wasowa ndikena kwamba kubwerera palipena pake nava tutalumbuli ndi matenda ndithu mutati mufufuza anthu aja amene amamenya aja ena amangopita kukangothamangira kwamba kumenya nawo apha bambo anapita pamuzi pena ukapempha madzi akupempha madzi choncho munthu wopereka madzi akuti katundu waboma wasowa kuyamba kummenya munthu amene uja anthu ukamuza mkazi wake wa mbambo amene kuti amuna anu kwakwamenya kuti chani kuti yapanga za matsenga kupita kumene kamuphaso mayi moti kupha bambo ndi mayi kenaka mawa lake pamene panali pachisanu dzulo laliwisiri aphaso mbambo wina moti lero likumayikidwa maliro kumene kudapita Benedetta Chiwandamiya mtolankhani wathu kuti akafufuze nkhani amene akutipangira footage yomwe tikuonesa mmene yes anzathu amene ndi akunsanje kuli anzathu amene ndimaja ozindikira kwambiri kuli ma MP kumeneko ochangamuka kwambiri kuli makhansala kuli mafumu tathamangani mwayankhule anthu ambiri sangaone TV koma mwathamangire mukauze anthu zimene zozo zachibwana zinthu zina zimene zikonongeka munthu fuseni wa chipembedzo ndiyankhulapo koma amene timaononga so kwambiri mutati muone kupatwa nkhani iyi tidzayipatse mpata tanzina ma prophet affairs bishop timatha kumuuza munthu wamwali ayi imene sanafe ali nyumba ina yake uko anakusungirani anthu kumaphana
anthu kumaphwanyirana nyumba just because you want to get kuti iwe akudziwa kuti iwe ndi wina wake mtumiki wa mphamvu zimene zozo ayi zikuchitika kuchikwawa zija ndizopetsa chisoni anthu akuchikwawa akusanje ifeyo tikuchita manyazi muchititsa munthu ukakhala kuchikwawa ndaziopa kuti utsetsereke pathabwa tizingotira pathabwa apa nkubwerera kuti ndikagunda munthu anthu asiyani kugula zinthu atopoti ndikati ndigule munthu pajeratu andikuza kuti zikubweretsera mbuyo kwambiri kulowa mubwera mbuyo kwambiri anzathu apolisi sesani midzi yonse ngati masero achepa ena mudzasukitse kuno ku Blantyre atengeni onse amangeni amenewo amene amabitsa zimenezo sasowa pamaina amaoneka tani nyumba eneke nyumba atengeni amenewo mwatenge mwatsekera anthu amenewo kuti anthu achite mantha chifukwa zimene zizi sizabwino ndizoyipa chabwino tikumaliza kuti tikuuzidwa kuti kuli progress report ya ku Green Belt Authority kudali nkhani kumene kuku imene amafufuza ndi anzathu a Anti-Corruption Bureau osogozedwa ameneko ndi Gabriel Chembezi munthu songala kwesonse kuoneka ngati Chembezi kwa ndata akhiya uku iye ali kuku akuoneka ngati akuti akuthamanga kwambiri kumeneko kuli mafailo amene ali rede ndithu anthu ena kuti amayimba milandu ya ma 10 million koma apezi kati anthu akubweza ma 27 zina za SCB sana zione anthu ati ndiye tufuna tibwere ndi report imene tilonjeze kuti sabata yamawa tikhati kubwera ndi report lochokera ku Anti-Corruption Bureau yokhuza Green Belt Authority progress imene iyi ndi bambo Gabriel Chembezi amene ndi mkulu wa bungwe limeneli la SCB azibambo enu ndithokoze ambuye Bishop ndathokoza dali limodzi program ya mchaleko ngoni wawo tathokoza kuti dali limodzi program ya lero kuchokera kwa ine Ndevu Zamwayi Wonder Msisya Nkwenda Vili tathokoza pitirani kuonera maprogramu otsatira nkhani mchichewa ndi Ronald Mpaso next. Bye for now. Kumbukirani kupanga subscribe to our YouTube channel Malawi News Daily Updates kuti nkhani zochitika ku Malawi samakuphonye inyom zikhala munthu yambirira kumva kamene akuonera nkhani zimenezi.